Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi Embaixadór Foun Japaun, Kimura Tetsuya. Segunda-feira semana ne'e, Embaixadór Foun Japaun iha Timor-Leste, Kimura Tetsuya, aprezenta karta kredensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili. Serimónia ne'e marka mós prezensa Vise-Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Julião da Silva. Hafoin serimónia aprezentasaun karta kredensiál, Vise-Ministru Julião da Silva ba jornalista sira informa, durante enkontru ho Prezidente Repúblika, hafoin aprezentasaun karta kredensiál, ko'alia kooperasaun bilaterais entre nasaun rua ne'e. Iha mós diskusaun ho Sua Exelénsia Señór Prezidente Repúblika, ko'alia kona-ba oinsá kooperasaun bilaterais kontinua entre país rua, Timor-Leste ho Japaun. No Sua Exelénsia Señór Prezidente Repúblika mós aprezenta kestaun lubuk ida ne'ebé maka la'o durante tinan 20. I ao mesmo tempo mós, Sua Exelénsia Prezidente Repúblika mensiona kona-ba kontinuasaun de apoiu husi governu Japaun nian ba dezenvolvimentu ekonómiku, dezenvolvimentu projetus rurais, no mós ba ita-nia kontinuasaun servisus liu ba apoiu Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Prezidente Repúblika José Ramos Horta sei kontinua koopera ho governu Japaun, inklui Ajénsia Japaun iha Timor-Leste, ne'ebé apoiu ona timoroan sira. Ekipa kobertura Televizaun Timor Post.